Nomor undi 1. Aduh, kadi kala bén judi ngecor-cor né. Apa né? Aduh. Puyung, puyung dompét. Sing misi kelepakan yang besik. Ah, kadi kéné lacur idup. Luh, Luh, Luh Manik, mai malu. Semua apa tontonan? Wayah makelon majalan. Wéh, Luh Manik. Dija ya luh né, nah. Wéh, dija né Betara makejang? Kak, Kumpi, Buyut, tekén Betara makejang né ada di sana. Nak kija sujatinné. Bilang wai suba kai ngaturang banten. Bilang nem sasih ngaturang udalan. Jeg nugén kéné tila lacur idup. Ah, di kéné-kéné masa sing lah Betara, rugi kén lah Betara. Apa kal orang to? Éh, dadi sing kéto, Beli. Inget-ingetang, ingetang raga, Beli. Éh, apa orang gaé dosa? Yén saja mula ada Betara dini di bumi, ngudiang idup sing suud-suud ngajak sengsara. Uber utang, uber rentenir. Tondén biar kejadian gaé metutuk-tuk. Cek ngaé lengah. Kéngkénang sing belah ka tenas gaé né jani. Hah? Suud, Beli. Suud. Adi jeg ngancan ngacuh munyin Beliné. Tusing marasa tekén kajelékan padidi. Kadén suba sai titiang marahin Beli. Suud munten nyimak gaé ané boya-boya. Suba luung Beli suud matajen, suud maceki. Kadén saja ja seken suud. Jeg jani buin Beli milu judi online. Nganti bani nyilih-nyilih pipis di kenyel-kenyel toton. Siap! Éh, cang bang nyai dini. Cang Gedé Lila. Tusing ja kuangan tutur. Kuangan pipis marada. sajan idup lacur, idup tiwas, selanya apa? Eh, Luh, mungkin gaé lebihan bekel kéné. Suud, suud, kéné sama ajak gaé. Suud. Suud. Jani nyai magedi uling dini. Kemu magedi. Ratu Betara Agung. Ratu Déwata Déwati titiang sareng sami. Apa saja jelék kéné panglintangan titiang driki? Idup malintang jong pegat. Jeg setata dukita urip titiang, Ratu. Kéné tresnan titiang tekén Beli Gedé Lila tuah kumus pisan. Yén nu sebatas bang munyi kasar, titiang nu ngidang nanang. Kéwala, yén suba tundung ika kéné, jeg cara gedah patikang kena titiang, Ratu. Eh, apa ya? Sakit, pekak, kena titiang. Pi, kumpi, buyut. Cang Gedé Lila, tusing ja ngidang maca lontar néné nah. Kadén lontarné benyah mata tani, jani kalidih néna bakal kaladep di toko barang antik. Beli, jani mangkana kéto, Beli. Ada nyemagaé Beli, Beli. Arah, jeg makejang sing dadi. Makejang Beli, apa dé kéné di sana? Eh, Luh. Beli. Bandingang lontarné benyah sing taén baca. Maca gén sing kresep, saling kangerti. Sing jeg parangan suba adep gén lontar néné nah, Luh. Sing, Beli. Adep gén lontar néné nah. Jeg gaé kal sugih. Sugih. Beli, Beli, jani nyemak bumpang, sumpah. Apa jani déwék titiang, Beli, jemak makejang, Beli. Kéwala, ada pesan, ada pelontaran, ngidih olas, Beli. Apa sing kena Betara, Beli? Eh, apa orangnya pesan? Cuma Betara gitu. Wéh, zaman suba canggih kéné, ada sing béné di madan tulah. Ketemu Betara, ketemu kéné, ketemu kéto. Nah, jani pipis ané dadi Betara, pipis ané utama bang naon nyai nah. Ratu Betara. Swastiastu, swastiastu, pada. Eh, Luh. Joko Sumo. Ada di rumah Pak Gedé Lila, nggih. Nggih, nuwun. Nggih. Om Swastiastu. Atur pakéling, atur pakéling, pacaring krama sami. Puniki titiang sampun duwé bos, madan Nyonya Ida, saudagar Cina, paling sugih, paling gedeg sajebag jagat Bali. Jagi rauh. Haiya, salah, Mak. Aduh, cai lebihan tingkah. Saya perlu pinggir penyonya. Jantos dumun nggih, nggih. Eh, ngujang nyai kelak-kelik ditu? Kema kepang? Kenang yang yéh apa ya tahu yo? Oh, Pak Sugriwa. Aduh, maksud kula, Pak Ida Gedé itu Sugro. Nggih, Mas Mangga. Apa adane? Kula sing kanggo gaenane yéh, untuk kula téh mara kanggo. Oh, inggih Mas Sumanta. Nyonya, kang nyai jantos jebos nggih. Ah, jebos nika budang menit yo. Kula nak suba ketek saja pasang kulane. Eh, muter-muter kula ngalih omah Pak Gedene, pempatan daune to kok. Telone kula sotano. Binjane lingserana kula jak Google Map, dajane kula. Ih, sajan. Tok tinggal malu dak ketar. Ah, nggih, nggih, Mas Mangga, Mas Mangga. Binjane cek dhuwur kula sotano. Aduh, pusing tujuh keliling kula. Dadine main ngalih téh ya. Ah, inggih Mas Mangga. Mangkin nggih, nggih, mangkin, mangkin. Nggih. Eh, cek nu gén nyai mayang itu. Kema enggalan kepaon. Kalau saja jalan. Eh, Mas Mangga, kadi dua kali mabasa Bali. Nggih, dap kadenan duk lenga nenenan. Oh. Yadiastun kawitan kula di Jawa, kula nak idup mati masih di Bali. Nah, mlajin masih basa Bali sing itu. Mene yowana-yowana Baline kengken ne jak makejang bisa basa Bali apa tusing. Lah kadi ajak kula. Nah, nak jani suba ada aturane di Pergub nomor 80 tahun 2018 tentang akeh malu sengal-sengal no. Kene tentang perlindungan dan penggunaan bahasa, aksara dan sastra Bali serta penyelenggaraan Bulan Bahasa Bali. Oh, nak suba ada aturane, cek nu masih sing nyak mlajin bahasa Bali. Sing keto ya. Iya, bener, Mas. Becik pisan ke Mas Mangga. Becik nak kula mula ganteng. Nah, Pak Gede, nak cen sih, cen barang antik yang orang Pak Gede tuh. Yang saja ada barangnya, mara we nyidang ngomong hati. Aduh, Pak Gede wewe. Dija, dija barangnya dija. Eh, kula suba sing sabar ngepost di Instagram. Instagram. Seragam. Sik, Instagram. Oh, wis lah, karepmu aku. Eh, kene captionnya Pak Gede. Peninggalan zaman Majapahit, monggo dimaharkan, viral iki, Bos. Aduh, mana saja tuh punya Mangga. Nah, cen, cen barang itu Pak Gede? Nah, jantos semuanya. Sing bedak ya. Oh, angkep, Ben. Kula nak bedak sajan kok nih. Nah, niki barang antiknya. Lontar puniki, lontar duen panglingsir tiang napinya. Lontar puniki kuna pisan. Kocap, lontar puniki nyidang ngidupang ané omah. Oh my God, matching, matching, matching. Berita viral iki. Eh, sajan lho, Pak. Nggih, sajan. Aduh, kula ngidupang motor Astrea kula gen mekegen sing nyelengger. Nek lontare hebat, dari kepala mati. Eh, nah, cek belingin suba lontare, ngenawa manipuan ngelek-lek bangkon nasi nyonya, lontare ngidupang. Iya, benar, benar. Nih, cengak-cengak dulu ya. Awé liat-liat, lontarné antik saja, nah. Awé ngelah timpal nak Belanda. Demen ngoleksiné kéné-kéné. Asané ngidang lah mimin lontarné nénang. Cek, satu, dua, tiga, es deh, es deh. Aduh, dija ya kurang Pak Gedé kéné. Klo sajan ring Arab Saudi, pajengé sisinya buka apa? Meklo sajan kula ngantian. Aduh, ampura Nyonya. Yén lontar puniki durus adol titiang, aji kuda pangargané, Nya? Yén ini jagané nih, awé bani yo meli aji 500 tali rupiah. Ini ke 500 tali rupiah, Nya? Sing dadi, oh, bedik. Penéén apa ya, Dek, Nya? Nya, ayo tenang aja, Nya. Apa ngadang yén tiang nores pépé pianak apa, Nya? Nores pépé pianak. Saja apa, Bli? Ah, sajané téh mula jan sajan. Sing payu angan mayah hutang di pia-pia toko, nah. Eh, siap. Ampura, Nya. Eh, kéto sesanan anaknya Brahma Tamiu, misi ngembros-ngembros kéto. Ih, ya ada punya liu mara beli ngomong sesana kéto. Mimih do ratu. Men, éngkén sesanan di sesana. Bani di nagih madak lontar puniki. Wéh, Nyonya. Titiang sing setuju lontar puniki kadol, nggih. Ampura titiang ring panglingsir kedituan. Inget, jani suba ada Pergub miwah simbol suci keagamaan. Cek polisi nih, Bang. Eh, Nyai siap. Nyai uling gumi cek lebihan pembekel. Sing dadi pabedikin mampu ketanya itu benar. Eh, mai serahan lontar. Cek mengganggu dongeng lu ada. Wéh, astagfirullahaladzim. Wéh, tinggal mana? Nek bakat duit aku itu, seperempat calon pemain seri. Itu tarik kayak kepayah, apa pusing? Hanya, beda saja tuh. Oh, wéh, nak sing lawang tuh liu nama. Keke, ya nyanyi 500.000 rupiah. Oh, wéh, bakal kaya. Sing ada matawar-tawar duit. Titik. Eh, lo, mai serahan lontar. Misi sing pengen ini. Sané empas ipuné dahat pada rama pisan. Ampurayang titiang. Tambah titiang laksanak titiang. Titiang masemaya. Titiang masemaya. Bakal nyumunin selat gaé. Lanjarin déwék titiang, Ratu. Tiosan ring sang sané madué pangorban. Tetep madué pangupasaman. Turunin ring galah kapatiannyané. Ten purun titiang malih langgané, Ratu. Titiang ten kayun. Titiang ten kayun makejang kena sengkala, Ratu. Ampurayang titiang, Ratu. Ampurayang titiang. Ratu Betara. Sujatiannyané widya kaweruhané punika rumasat suluhé sané galang nyunarin. Ampurayang titiang, Ratu Betara. Ampura. Ampura. Adi krianem ijen. Sira Betara Gana. Mamedan sarwa satru sedaya. Baca, ca. Baca, ca. Mojar. Mojar ta sira mangkana. Waduh, para janma kawehan. Iti pawarah sira Betara Gana. Enak rengakena, engetakena ri selabang. Waduh, para pretak janma kasami. Aji pangweruh rumasat panyudamala sané utama ring jagat. Sané prasida nyuciang minakadi urip déwék ceningé. Linggihang sastra ring idep ceningé. Linggihang basa-basitané ring wiwékan ceningé. Lan linggihang tatwa sastra agamané ring adnyanan ceningé. Yéning langgana, apa buin campah ring kananing aksara basa lan sastrané, ento ané ngawinang idup kapetengan, belog apunggung, yan suba punggung, sinah lakar tiwas uripé. Élingang, ada punggung, ada punggung, ada punggung. Samangkana. Ompong tiwas. Luh, luh mané. Dija kajang Londara? Dija kajang? Aduh, wis syukur Pak Gedé suba sadar. Ada nak yo bangko melekek azab. Eh, Lele, waktuné waktu to lontaré kéngkén adep ke sini. Ah, sing, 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 sing. Tiang sing payu ngadep lontar totonan. Ampurayang titiang. Ratu Déwata Déwati sesuunan titiang sareng sami. Ten purun titiang langgana malih. Eh, Mas Mando, kéto masih nyali lu. Komo suba magedi ngalih mangsan nyelenang. Tiang sing payu ngadep lontar totonan. Eh, Pak Gedé, adep, adep, adep. Ah, cutet. Tiang sing payu ngadep, kemo magedi.